Indonesia burung terucuk ini atau terucukan ini apa, mengawal anaknya yang di apa ya, di sarangnya ya, meskipun ditinggal tapi ini diawasi terus sama induknya ini. Inilah penampakan induknya. Nah, sekarang kita lihat anaknya ini. Wah, anaknya ini diawasi dari jarak jauh. Nah, ini kemarin ya prosesnya yang kita ikuti terus, dan kalau malam ternyata juga dirami, dilindungi gitu. Nanti kita lihat perkembangan selanjutnya hari per hari ya. Oke, itulah tadi indukannya di sekitar ini.